Deftere Yunana, deftere nde e nde hokka habaru annabijo mo sa'tal hoore, ganyuɗo ɓe Allah yiɗi. Deftere nde'e feere nde woni nder deftere annabo'en nder alkawal kihingal. Bindi mayre e boliinde nde ɗum suɓi ɗum windira nde. Feere nde woni e nde hoori hakkiilo mayre dow annabijo on. Ko ɗum wi'ata ɗo woni annabijo mo wala hakkiilo. Annabi Yunana o'o nde go'o tan ɗum meti dow maako nder alkawal kihingal. E nder jamanu Rehoboam ɗiɗaɓo laamiɗo ɓurɗo kaaŋe nder laamiɓe Isra'iila. Annabaaku Yunana wari e ɗum holla yurmende dow maako. E ɗum holla kanko o nyaamata jaalorgal dow Isra'ilanko'en kedduɓe woyla e haani neɗɗo faamta dow annabijo Emos. Allah haɓani Jerobom ngam o so'ita annabaaku Yunana biɗum Jeroboam o do'eteɗo e lesɗe piliɗe ɗen ɗon ɗe kulniɗe. Ngam non ko habaru Yunana fuɗɗa en ngoodi seko mango dow jikku Yunana. Deftere Yunana nde'e nde siryorama boɗɗum e nder bindi mayre e no nde siryora. Surawol 1 yahki 3 e ɗum hokka en habaru dow Yunana no o hawri e woɓɓe yimɓe na Isra'ilanko'en, woɓɓe laanyoɓe komiwal ɓe Yunana wanyi. Yimɓe Neneba ko ɗume hokki goɗɗum habaru hakkunde Yunana e mangu hoore maako e jaggantoɓe gunkiji e listinki hoore maɓɓe e tuubol maɓɓe daga surawol 2 yahki 4. En ji'i do'aaje Yunana e arande do'aare ngam tuubuki e goɗɗe do'aaje ɗe Yunana waɗi ɗe boɗɗe. Deftere siryorande boɗɗum nde'e nde hokki habaru ɗum no haani. Nde meti dow yimɓe ɓe'e ɓe mbaɗi goɗɗum kayɗini ɗum ko ɓe kammoraka. Annabijo o'o lilaaɗo Allah o wanyi Allah o ummanimo laanyoɓe komiwal ɓe yimɓe woduɓe hakkilo e munyal ɓe kulooɓe Allah nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓe tuubi ɓe mba'ay bano woɓɓe laamiɓe waɗoɓe wara hoore e mangu hoore. Ɓe lestini ko'e maɓɓe yeeso Allah ngam boliɗe kanje 5 ɗe Yunana wi'i nder wa'aju maako. Faa e na'i gariri ndin tuubi. Habaru iri ɗu'um nyannan ɗum feni. Ta raari a meeɗa yi'iki iri majum. Iri habaru ɗu'um ɗum anda ɗum ɗum goɗɗum gaɗano ɗum nde go'o. Ɗum huutiniri lestinki hoore. Yimɓe ɓe ɗum andirno mangu hoore e hallende sey ɓe ngayli jikku maɓɓe ɗon e ɗon. Ɗu'um ɗum baawɗe Allah nder kuuɗe maako gaɗaɗe e njayri. Habaru ɗu'um metani en dow Yunana e kuugal maako ngal wa'aju dow yimɓe ɓe hallende e siya goonga. Gariri Neneba gariri mawndi ndi Asiriyanko'en wanwanɓe Isra'iila. Diga ɗon sey o fa'i fuuna Neneba e to no heɓi komiwal jahengal Tarsus. E ɗo sey neɗɗo nyuma ngam ɗume ko waɗi Yunana doggata lilal nga'al. Ɗume hulnimo ko o yiɗa gariri Neneba ndin tan en anda ko jeyi. Annabijo Allah o'o o habdi ngam o sela lilal Allah. O natti komiwal kewgal jaggantoɓe gunkiji. O regoyi ton les maagal. O heɓi bigere to o waloto sey o ɗaani. Allah lildoyi duluru mawndu dow ndiyam ngam annabijo maako woni ɗon. Ko hayɗinta ɗo woni kamɓe laanyoɓe komiwal nga'al kamɓe ɓe ɗanaki. Ko waɗi fuu dow gite maɓɓe ɗum waɗi. Sey ɓe paamti Allah e huwa kuugal muɗum sembingal. Sey ɓe paɗɗi kaaƴe ngam ɓe ndarna. Sey ɓe keɓti Yunana kanko waɗi layfi. Ɓe noddimo ɓe ƴamimo an ɗum moye. Sey Yunana no'toriɓe e mangu hoore e holluki diina. O wi'i e mi Ibraniyankejo jaggantoɗo Allah Jeymiraawo, Allah taɗɗo dow e les, taguɗo ndiyamji e leydi njo'rundi. Ɗum na ɗum fijo. Ko Yunana heɓtayi wanyuki lilal Allah ɗum waddani ndiyam maayo saɗɗum faama e leydi njo'rundi e nattuki komiwal ngal o waɗi. Nden laanyoɓe komiwal ngal ƴamimo ko haani min mbaɗa. O wi'iɓe mbareyam tan kebbinoyam nder maayo. Ɗum ɗum holli dottaku. Amma ta raari a fahamay emo woodi yittare. Ko mbi'aymi ɗo woni emo yiɗi o dogga lilal Allah yahki Neneba. Emo yiɗi mo yowana ɓe ƴiƴam maako ɓe laanyoɓe komiwal. Emo yiɗi o waɗa ɓe doole ɓe mbaramo ɓe kossa hakke maako. Kamɓe bo ɓe ganyi ɓe njaɓayi. Sey ɓe tuubani Allah nde ɓe nangimo. Sey duluru ndun dari. Ɗum waɗiɓe ɓe kuli Allah mo Isra'iila. Amma Yunana wannayi. Kamɓe ɓe mbaɗani Allah mo Isra'iila sujada. Allah bonni dabare maako nde wanyuki yahki Neneba. Sarel ko ɗum feri Yunana nder ndiyam. Sey Allah siryi goɗɗum feere yenande wonde nder ndiyam ngam maako. Reedu li'nga manga goonga ɗum woni ɗum da ɗum laatake mayde. Amma e nder habaru ɗum ɗum heɓoraki non. Yunana heɓi girgiyal De'inaygal ɗum nder ndiyam. Mayde laatake wa'aju maako. Ummitaaki daga mayde maako ɗum sheeki reedu mardi ndi'i. Daga nder ton Yunana waɗi do'aare. Ɗu'um ɗum saɗɗum. O wi'i waɗu munyal. O yettayi Jeymiraawo ngam sankutuki dabare maako, amma o waɗi alkawal o waɗay ko ɗume ko Allah wi'i. No ɗum saɗiri fuu o waɗay ɗum. Sey Allah rimɗinimo nder kayɗini ɗum. Liyngu ngu'u tuutoy mo daande maayo. Diga ɗon sey Allah lilimo o yaha o wa'ajina nder gariri Neneba. Yunana bo timmini ɗum. Emo andi gariri Neneba ɗum gariri mawndi. Ɗum hossay mo balɗe e balɗe ko o filondi. Nyalnde arandere nde Yunana natti gariri ndin raano o wa'ajiniri nder balɗe 40. Gariri Neneba ndi kippetendi nder boliiɗe 5 e ɗemngal Ibraniyanko'en ngal o wa'ajiniri nder dammuɗum. Ko mbi'aymi ɗo woni raaru boofol maako. Ɗu'um na'am ko o lila dow ko heɓata gariri Neneba ngam o meta dow hallende maɓɓe. Kamɓe bo ɓe no'oto. Amma Yunana wi'ay non ko nde go'o. Ko o wi'ata woni gariri maɓɓe ndi kippetendi. Ta raari boɗɗum dow ko Allah wi'i. Allah wi'aymo non. Ɗume waɗata ne nyumo Yunana dow maɓɓe ngo wooɗa. Ko o yiɗi yi'iki woni gariri Neneba sankitama. Ko o haɓdanta woni e ɗo halkere gariri ndin. Kanjum woni siri maako. Nde o meti boliiɗe 5 ɗe fuu, laamiiɗo Neneba nde nani non sey o noddi yimɓe gariri ndin fuu e na'i maɓɓe, ɓe natta mettam ɓeram, ɓe tuubana Allah e rufuki ndo'oka dow maɓɓe. Nde ɗiɗi woni ɗon en nji'ay leƴƴi kalluɗi jaggantoɗi gunkiiji no ɓe kuldata Allah. Ngam non sey Allah ya'fani gariri ndin, o waddayi halkere dow ma'iri. E ɗo en nji'ay goɗɗum kayɗini ɗum nder habaru ɗu'um. Boliiɗe timmode ɗe Yunana waɗi hippuki gariri ndin. Goonga ɗum woni ɗum wayliti nyumo gariri ndin. Ta raari gariri ndi ɗum wi'i waylitama, wato kalkandi bono Sodom e Gomora. A waway huutirgo boliinde nde'e e manda goɗɗum feere. Ngam non ko Yunana yiɗi wi'iki ɗo'o goonga ɗum woni, amma naa no o yiɗiri. Neneba halkaka. Yimɓe ɓe Yunana wanyi ɓe tuubani Allah. Allah bo hokkiɓe moƴƴere mum. Nder surawol timmode Yunana monni monnere nawnde faa o waɗi do'aare. O wi'i Allah ko wanno o doggiri Tarsus ta so'ake nder surawol go'o naa gam kulol, amma emo andi Allah e woodi yurmende, o bo mawɗo. Yunana fooɗi goɗɗe ayaje kollayɗe jikku Allah daga nder deftere burtaaki. Sey o meti boliiɗe kalluɗe yeeso Allah. Sey o wi'i ay emi anduno a keɓɗo yurmende, a heɓay laawol no nja'forantoɗaaɓe ndi gariri kallundi ndi Neneba. A nanay monnere Yunana nder boliiɗe maako. Sey Allah sendiri e maako. Sey o waɗi do'aare. Dama Allah hossuno yonki maako ɗon e ɗon e dow yi'iki semtini ɗum ɗu'um ɓuri da o maayino. Dow o yi'a Allah no ya'foranto wanwanɓe maako. Ɓurɗum ma to Yunana Allah nanayi do'aare maako. Sey Allah ƴamimo monnere maɗa e nde haani. Yunana notanaki Allah ƴamol maako. Sey o vurti gariri ndin, o jooɗi gaɗa gariri ndin dow wonde hosseere. Emo renti mo yi'a ɗume waɗata. Aɗa andi Nenebanko'en tuubi daga hallende maɓɓe. Allah bo hoolake tuubol maɓɓe. Ɗume waɗi? Sey Allah waɗi goɗngol layol fuɗi. Ngol waɗani Yunana ɗowdi ɗon to o jooɗi. Ɗu'um belnanimo ɓernde. Sey Allah lili gonga jilga nga wari nga taƴi layol ngol, nga nyaamingol. Ɗowdi Yunana ɗon e ɗon re'i. Naange bo wuli dow hoore Yunana. Sey o ƴami Allah waramo. Sey Allah fuɗɗiti ƴami Yunana nde monnere maɗa e nde haani. Sey Yunana nyumti da a waramno ma. Ɗe woni boliiɗe ɗe Yunana timminiri habaru maako e timmode deftere nde'e. O wi'i layol ngo'ol ngol fuɗu tan ngam ngol fooɗa hakkiilo Yunana. Ngol bo fooɗi hakkiilo Yunana e nyumo maako. O yiɗingol, o nani belɗum maagol nyandere go'o. Sey Allah ƴamimo e dow yimɓe ɓe'e ɓe ɓurayi ngol layol daraja yeeso am na? Ɗu'um ɗum haanay to Allah holli yimɓe ɓe'e yurmende wonɓe nder gariri Neneba, yimɓe keeɓuɓe gariri ndi'i alkunoɓe kamɓe e na'i maɓɓe e timmode deftere nde'e. Allah e ƴama Yunana ko o holla ɓe yurmende kamɓe wanwanɓe no Yunana notori. Habaru ɗum hokkaka. Ko deftere nde yiɗi wi'iki woni ƴamol Allah ngo'ol e metamma onon ardiɓe ko e haani Allah holla yurmende dow wanwanɓe maako. Deftere nde'e e nde fooɗa hakkiilo jangayɓe nde. Ta raari Yunana a yi'ay si'a hakkiilo maako e njayri. Non bo ko moye neɗɗo yaawata waɗki. Ammaa ko ɓuri Allah e woodi yurmeende, o hollay yidde dow wanwanɓe maako. O waɗi'en ngam ndaaren jikku Yunana, en peerotiraay e maako. Habaru ɗu'um ɗum laatake lilal, waato habaru belɗum dow jaajargal moƴƴere Allah, ekkitayngal en ko Allah yiɗi. Ɗum woni ko deftere Yunana saawi.